I was walking past the mental hospital the other day and all the patients were shooting 13, 13, 13. The fence was too high to see other, but there was a little gap in the planks, so I peeked through to see what was going on. Then somebody poked me in the eye and they all started shooting 14, 14, 14. Ha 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 ha